Il segno lo leggiamo ABE ABE TAN LA MAGNE IAGONAN non c'è Non c'è la ignoranza Non c'è la formata ABE ABE Non c'è la formata qua ABE ABE Sì non mi faccio fare la foto Questa non c'è Ave che si è venuta a Barcellona ABE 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 E lui mi ha detto mille Senata acculturata Buona fine 2006 14 ABE ABE No mi vado fa questa foto di merda E' un buon viaggio E' tutti incassati neri Perchè i governi non vanno a mettere Le bombe a Madrid YouTube Sono una novia di test Sono a testa di accontro Questa è arrivata nell'incanzato Perchè non è l'especiale Perchè non è l'especiale Io lo so E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Una e quattro Gioannica è l'anno Sì E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Non ripremo mai E' un po'